selain ini memang udah sore, jadi yang membuat suasana di sini tidak begitu terang itu salah satunya karena memang nggak tahu, tiba-tiba nyampe sini tiba-tiba bikin merinding aja ini. Wih, ini asli kita masuk ke sini bener-bener kayaknya ini lebih jarang dijamah ini teman-teman. Wih, subhanallah, beneran nggak bohong, saya tiba-tiba merinding banget ini. Wih, subhanallah, karena memang tujuan saya masih ada di depan sana ya teman-teman. Jadi saya masih akan terus melanjutkan perjalanan ini. Waktunya masih cukup panjang, masih bisa untuk saya meneruskan perjalanan ini. Jadi saya akan teruskan perjalanan ini. Waduh, ini jalannya yang mana ini? Ini kalau ke situ mana ya? Wah, kok kayak gini teman-teman. Subhanallah, bismillahirrahmanirrahim, semoga tidak ada kendala. Wih, kita makin masuk ke dalam hutan yang sangat dalam. Wih, subhanallah, ini teman-teman bisa melihat. Wow, ini bisa dilewati apa enggak ini? Bismillahirrahmanirrahim, semoga tidak ada kendala. Wow. Oke, alhamdulillah masih ada jalan teman-teman. Masih ada jalan, masih bisa dilewati ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wih, jalannya nanjak banget ini. Kuat apa enggak ini motornya? Ini nanjak banget teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Nanjak banget ini. Wih, bisa teman-teman. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wih, berbelok kayak gini jalannya. Wih. Subhanallah, bismillahirrahmanirrahim. Berbelok tajam. Allahu Akbar. Wih, makin masuk ke sini benar-benar semakin. Oke teman-teman, sebelum memulai video, kali ini aku mau unboxing paket terlebih dahulu. Nah, kebetulan hari ini kita kedatangan paket yang sangat spesial dari Gotoh Living. Ini adalah Elega Sickness Sling Bag. Nah, jadi teman-teman, Gotoh Living ini merupakan official store di seluruh marketplace, mulai dari Shopee, Tokopedia, Blibli, Zalora, TikTok Shop, dan Lazada. Jadi, Elega Sickness Sling Bag ini bermaterialkan nilon dengan ukuran 31 x 16 x 6,5 cm ya teman-teman. Nah, apa saja keunggulan produk ini? Tas yang sangat stylish dengan model crossbody yang premium untuk tampilan kalian. Tahan lama dan nyaman karena terbuat dari kain nilon anti air. Memiliki banyak sekat penyimpanan, mampu membawa bawaan lebih banyak. Tali yang empuk dan dapat diatur, memaksimalkan kenyamanan pengguna tas. Multifungsi, cocok digunakan untuk sehari-hari, untuk kuliah, maupun bepergian. Nah, apa saja yang akan didapatkan jika membeli produk ini? Tentunya adalah tas ini ya teman-teman. Dan untuk cara pembelian, teman-teman bisa kunjungi Gotoh Living di marketplace Shopee, Tokopedia, Blibli, Zalora, TikTok Shop, dan Lazada. Teman-teman tinggal ketik Elega Sickness Sling Bag dan lanjutkan ke proses pembayaran. Atau teman-teman bisa langsung klik link produk yang ada di deskripsi video ini. Nah, yang kedua ini adalah Gotoh Phone Holder Dover. Dengan material aluminium alloy, perputaran dapat dilakukan 360 derajat ya teman-teman. Ukurannya 6-9 cm saat dibuka. Keunggulan produk, pertama, berbahan material aluminium alloy yang sangat kokoh. Kedua, memiliki stiker anti-slip untuk melindungi HP dari goresan. Ketiga, bisa digunakan untuk ponsel sampai dengan ukuran 6,7 inch ya teman-teman. Keempat, mampu menahan handphone dari guncangan saat digunakan. Kelima, mudah dipasang dan dicopot pada kaca spion motor atau sepeda Anda. Nah, apa saja yang didapat jika teman-teman membeli produk ini? Tentunya 1 kali phone holder, 5 kali stiker anti-slip, 1 kali kunci L. Dan untuk cara pembelian, teman-teman tinggal kunjungi toko Gotoh Living di marketplace Shopee, Tokopedia, Blibli, Zalora, TikTok Shop, dan Lazada. Teman-teman tinggal cari Gotoh Phone Holder Dover dan lanjutkan ke proses pembayaran. Atau teman-teman tinggal klik link produk yang ada di deskripsi video ini. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube saya teman-teman. Nah, dalam video kali ini aku sekarang berada di kawasan yang sangat tinggi banget. Aku berada di atas ketinggian. Kalau di sebelah sini sih masih kayak kayak perkebunan kayak gitu teman-teman. Di sana perkebunan, terus jarak lokasi ini dari kampung terakhir atau desa terakhir itu masih cukup jauh, sekitar 20 menit karena nggak bisa kenceng ya, jalannya cukup jelek. Di sebelah kiri ini teman-teman, di sebelah kiri kita ini adalah hutan yang cukup lebat. Oke. Nah, dalam video kali ini aku mau mengajak teman-teman masuk ke dalam hutan ini teman-teman.
Nah, di sebelah kiri ini ada hutan. Kalau di sebelah kanan ini kita ke arah turun. Kalau di sebelah kanan ini arah kayak kebun-kebun kayak gitu. Tapi aku kali ini mau mengajak teman-teman masuk ke dalam hutan yang sangat lebat sekali teman-teman. Wih, mana jalannya? Belum ketemu jalannya udah kayak gini teman-teman. Nah, jalannya cukup luar biasa. Ini kalau ke arah sana, ke arah lurus ini, kita akan ke arah perkebunan atau ke arah jalan yang terang. Tapi kali ini aku mau mengajak teman-teman masuk ke dalam hutan, jalan yang cukup gelap. Dan ini udah sore banget, sudah jam 4 lebih teman-teman, sudah jam 4 lebih. Nah, lokasi apa yang akan saya tuju, seperti apa dalamnya hutan ini, teman-teman ikuti terus video ini sampai selesai. Nah, saya ingatkan sekali lagi, video ini benar-benar tidak untuk ditiru ya teman-teman, karena melakukan perjalanan senja, menjelang senja, jam segini di lokasi yang seperti ini cukup berbahaya banget teman-teman. Nah, kalau di sini jalurnya masih cukup enak, masih apa ya, sudah ada kayu-kayunya kayak gitu, kelihatannya sih masih sering banget dilewati teman-teman. Kayak gini teman-teman. Wih, ini sudah menjelang apa ya, menjelang senja teman-teman. Aku masuk ke dalam hutan, matahari juga sudah mulai, sinar matahari sudah tidak kelihatan teman-teman, karena selain udah sore banget juga ini udah apa ya, ini kok kondisi di sini agak sedikit mendung teman-teman, agak sedikit mendung tuh, lihat. Jadi warna birunya nggak begitu kelihatan. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Nah, karena apa ya, kita berada di dalam hutan yang cukup lebat, jadi lampu motor tak lihatkan ya, tak hidupkan biar kelihatan. Oke teman-teman, kita masih berada di kawasan yang cukup enak jalannya, alhamdulillah. Semoga sih sampai lokasi jalannya begini terus sih. Waduh, baru dibilang enak selalu ketemu jalan kayak gini teman-teman. Waduh, bisa apa enggak ini, ngantem apa enggak ini bawahnya. Oke, cukup aman teman-teman, cukup aman. Begitulah kalau dirasain, baru bilang kondisi jalan yang cukup enak, langsung ketemu jalan yang enggak enak teman-teman. Oke, nah kita berada di dalam lorong, kita berada di hutan rimba, kita berada di hutan rimba Banyuwangi. Untuk apa ya, untuk lokasi lengkapnya aku tulis di deskripsi video ya teman-teman. Nah, terlihat masih sering dilewati teman-teman. Kali ini aku pakai motor matic karena motor lakinya agak sedikit ada masalah, belum siap untuk diajak trabas, jadi aku pakai motor matic lagi teman-teman. Di sebelah kanan ada jalan, cuman kalau ke kanan itu nggak tahu kemana. Yang aku tahu jalannya ini sih, yang aku tahu jalannya lurus ini. Wih, nah, ini teman-teman bisa melihat akar-akar yang bergelantungan kayak gini, menambah suasana hutan ini bener-bener terasa gimana gitu. Nah, ini masih cukup sering dilewati ya teman-teman, jalannya besar, masih sudah ada kayu-kayunya kayak gitu. Wih, ini jalanannya cukup nanjak. Wih, cukup nanjak yang sangat tinggi. Nggak tahu kalau di dalam kamera apakah terekam, tanjakannya ini cukup tinggi banget. Alhamdulillah masih cukup enak karena kondisi jalurnya kering teman-teman. Kalau di sini makin masuk ke sini tuh hawanya makin gelap-gelap, surup-surup gitu teman-teman, makin surup-surup banget. Karena apa ya, kita makin masuk ke dalam ini, kita makin meninggalkan jauh lokasi ramai, dan kita makin masuk ke dalam hutan ini teman-teman. Oke, nah kita makin masuk ke dalam hutan. Ini sekitar jam 4 sore. Wih, jam 4 sore lebih sih. Nah, ini teman-teman bisa melihat, wih, di sini ada pepohonan-pepohonan yang cukup besar sekali teman-teman. Pepohonan-pepohonan yang cukup besar. Wih, alhamdulillah jalurnya masih cukup enak. Di sini juga masih cukup terang karena di sini tidak begitu rimbun. Alhamdulillah kita melewati lokasi yang cukup terang. Wih, cahaya cukup kelihatan di sini. Maksudnya nggak seremang-remang di belakang tadi. Di sini cukup enak jalurnya. Nah, di sini cukup terang. Alhamdulillahirobbilalamin. Alhamdulillah. Nah, jalurnya juga sudah disiapkan sih. Kelihatannya memang sering dilewati. Cuma mungkin yang lewat sini ya orang-orang tertentu teman-teman. Mungkin warga-warga sekitar sini yang mata pencahariannya ada di lokasi ini. Karena kalau untuk orang berwisata ke sini ngapain juga ya? Karena ini, wih, subhanallah, alhamdulillah. Alhamdulillah tadi aku bilang cuacanya, cahayanya sudah tidak begitu kelihatan. Alhamdulillah nyampe sini cukup terang. Nah, baru aja dibilang terang kita masuk lagi ke dalam kegelapan ini. Wih, subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kita masih melanjutkan terus perjalanan ini teman-teman. Wow, menjelang senja ya, masih cukup lama sih, masih ada 1 jam lebih menuju waktu maghrib, jadi masih cukup enjoy. Ini kita masih berangkatnya, ini belum memikirkan pulangnya, kita masih berangkatnya kayak gini teman-teman jalurnya. Wow, oke. Nah, ini benar-benar hutan yang cukup rimbun. Wih, tanamannya di sini teman-teman bisa melihat. Wow, tanaman yang benar-benar kayak gini teman-teman. Nah, kita masuk ke dalam lokasi yang cukup gelap lagi nih. Ini mulai gelap, agak gelap-gelap gimana? Karena matahari sama sekali tidak masuk, cahaya dari luar di sini nggak masuk sama sekali. Karena benar-benar rimbun banget di atas kita ini. Kita kayak masuk di dalam lorong kayak gitu teman-teman. Wih, pepohonan hijau banget. Jadi meskipun kondisi di luar itu lagi kemarau panjang, lagi terik banget ya, di sini benar-benar hijau banget teman-teman. Di sini juga jalannya masih cukup basah, padahal kita berangkat ke sini tadi kering banget, berdebu banget. Di sini sangat hijau, sangat basah banget. Nggak tahu apa di sini habis hujan atau gimana, atau memang apa ya? Di sini tuh memang kayak gini gitu mungkin ya. Kayak gini. Wow, masih terus mengikuti jalur ini teman-teman. Jalurnya cukup enak, alhamdulillah. Kira-kira tempat apa yang akan saya datangi, teman-teman ikuti terus video ini sampai selesai. Tolong temani saya menyusuri hutan ini. Saya akan mengajak teman-teman masuk jauh ke dalam hutan sore hari. Wow, bener-bener tidak ada tanda-tanda orang lewat sama sekali teman-teman. Dari awal masuk, bahkan dari waktu masih di perkebunan tadi, kita tidak berpapasan dengan 1 orang pun teman-teman. Wih, alhamdulillah. Kita tambah kecepatan karena jalannya cukup datar ini. Kita tambah kecepatan teman-teman. Wih, subhanallah, subhanallah, bismillahirrahmanirrahim. Wah, alhamdulillah. Terlihat jalannya masih sering dilewati teman-teman, masih sering dilewati. Tapi ya nggak sesering di jalan-jalan lain ya. Ya mungkin masih ada yang lewat 1-2 orang yang lewat sini setiap hari, karena mungkin ada pekerjaannya yang di sini, petani-petani atau orang-orang yang menggantungkan hidupnya di dalam hutan ini. Wih, subhanallah, semakin masuk ke sini luar biasa teman-teman. Wih, bener-bener di sini random banget anunya, pepohonannya. Ini bener-bener sore hari menjelang maghrib. Semoga kita sampai lokasi bener-bener sebelum gelap ya teman-teman, karena ini panjang banget teman-teman. Ini nanti nggak hanya naik motor, tapi harus ada perjuangan jalan kaki juga ini. Ini kalau suaranya motor sampai kayak gitu teman-teman. Subhanallah, bismillahirrahmanirrahim. Wih, subhanallah. Oke teman-teman, aku mau memperdengarkan suara alam di sini teman-teman. Tak matikan motornya ya. Wow, teman-teman mendengarkan, benar-benar ini adalah suara alam. Nah, jalan kita kayak gini teman-teman. Kita habis nanjak banget. Wih, suara-suara alam di sini. Pepohonan yang sangat lebat, bermacam-macam pohonnya. Ada pohon bambu juga. Tapi di depan masih ada jalan. Nah, saya ingin merasakan suasana, mendengarkan suara-suara alam di dalam hutan ini. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Semoga tidak ada kendala, semoga perjalanan ini lancar, kita selamat sampai tujuan teman-teman. Sekali lagi saya ingatkan, video ini benar-benar tidak untuk ditiru ya teman-teman, karena ini cukup berbahaya. Ini dilakukan oleh orang-orang nekat, benar-benar tidak boleh diikuti teman-teman. Wih, wow. Nah, alhamdulillah sih masih cukup enak jalannya. Kita lihat lokasi di depan ini, kira-kira lokasi apa teman-teman. Wow, benar-benar teman-teman bisa melihat ini pepohonan yang sangat besar-besar. Tak dongakin ke atas, pepohonan yang sangat besar-besar. Pepohonan yang sangat besar-besar dan hijau-hijau banget. Kita masih terus ke arah depan. Kondisi makin surup-surup. Selain ini memang udah sore, jadi yang membuat suasana di sini tidak begitu terang itu salah satunya karena memang agak mendung teman-teman, agak sedikit mendung, tapi tidak hujan karena memang di sini sudah cukup lama nggak hujan sih teman-teman di Banyuwangi. Ya sesekali hujan tapi nggak deres gitu teman-teman. Memang lagi musim kemarau panjang ini teman-teman. Oke, jalannya ini kita masih terus mengikuti jalur ini, kita masih terus menyusuri jalur ini teman-teman.
Kita masih terus menyusuri jalur ini. Di sini ada, nggak tahu aku kemana itu. Di sini masih ada jalan lurus sih soalnya. Jadi aku masih mau menyusuri jalur ini terus. Wih, semakin masuk. Ini udah berapa lama aku di dalam hutan ini? Ini kayaknya sudah lebih dari 15 menit, mungkin sudah hampir 20 menit, dan aku belum menemukan lokasi yang aku tuju, teman-teman. Nah, ini masih ada bekas kendaraan lewat di sini. Alhamdulillahirobbilalamin. Di sini agak terang lagi, agak terang, tidak serimbun yang di belakang. Wih, cuman semak belukarnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, di sini cukup terang, teman-teman. Nah, di sini cukup terang. Wah, ini di mana ini? Oh, ke sini, teman-teman. Ini jalurnya ke sini, masih ke sini terus. Wih. Nah, teman-teman, ini di sebelah kanan ini jurang, teman-teman. Sekarang kita menyusuri sebelah kanan kita ini jurang. Terus di bawah itu ada sungai, teman-teman. Tak perlihatkan ya. Oh ya, bismillahirrahmanirrahim. Ini asli sebelah kanan ini semak-semak. Setelah semak-semak ini benar-benar jurang, teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini wow, ini jurang, teman-teman. Di bawah itu lokasi pertanian selada, teman-teman. Nah, kenapa jalur ini masih cukup bersih, masih sering dilewati? Nah, karena di bawah itu masih ada lokasi pertanian selada, teman-teman. Masih ada pertanian selada. Aku sudah pernah ya mengeksplor lokasi pertanian selada, namun ini beda, teman-teman. Ini lokasinya beda dan ini tujuannya beda. Lokasi yang dulu saya eksplor beda dengan lokasi ini, teman-teman. Wah, ini masih terus, teman-teman. Wih, keren banget. Keren banget. Di sini ada lokasi pertanian selada. Nah, di bawah ini selada semua. Di sekelilingnya ini hutan yang sangat lebat. Wih, hutan yang sangat lebat, teman-teman. Ini apa ya? Ini pohon durian apa? Nggak tahu. Oke. Ini sampai di lokasi ini adalah lokasi yang masih sangat sering dijamah, teman-teman. Karena ini masih banyak sampah-sampah, plastik-plastik. Ini lokasi yang masih sangat sering dijamah. Tapi kalau kita lebih masuk lagi, aku tidak tahu apakah masih juga sering dijamah oleh orang. Wih, gila. Tapi kalau di sini kayaknya sudah lebih jarang ini. Jarang dimasuki kalau lewat sini. Ini karena terlihat kontur tanahnya sudah beda dengan tadi. Kalau tadi itu jalannya benar-benar bersih. Bekas kendaraan motor itu banyak. Kalau ini benar-benar jalannya ini ketutup-tutupan sampah, dedaunan semua, teman-teman. Wih, bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Nggak tahu, tiba-tiba nyampe sini, tiba-tiba bikin merinding aja ini. Wih, ini asli kita masuk ke sini bener-bener kayaknya ini lebih jarang dijamah ini, teman-teman. Wih, subhanallah, beneran nggak bohong, saya tiba-tiba merinding banget ini. Wih, subhanallah, karena memang tujuan saya masih ada di depan sana ya, teman-teman. Jadi saya masih akan terus melanjutkan perjalanan ini. Waktunya masih cukup panjang, masih bisa untuk saya meneruskan perjalanan ini. Jadi saya akan teruskan perjalanan ini. Waduh, ini jalannya yang mana ini? Ini kalau ke situ mana ya? Oh, tapi di sini nggak ada jalan, teman-teman. Ini nggak ada jalan. Aku kira yang tadi sempalan. Ternyata ya memang harus ke sini berarti. Wah, kok kayak gini, teman-teman? Subhanallah, bismillahirrahmanirrahim. Semoga tidak ada kendala. Wih, kita makin masuk ke dalam hutan yang sangat dalam. Wih, subhanallah. Ini teman-teman bisa melihat. Wow, ini bisa dilewati apa enggak ini? Bismillahirrahmanirrahim. Semoga tidak ada kendala. Wow. Oke, alhamdulillah masih ada jalan, teman-teman. Masih ada jalan, masih bisa dilewati ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wih, jalannya nanjak banget ini. Kuat apa enggak ini motornya? Ini nanjak banget, teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Nanjak banget ini. Wih, bisa, teman-teman. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wih, berbelok kayak gini jalannya. Wih. Subhanallah, bismillahirrahmanirrahim. Berbelok tajam. Allahu Akbar. Wih, makin masuk ke sini benar-benar semakin gelap. Cahaya tidak. Wih, subhanallah. Cahaya dari luar benar-benar tidak masuk ini, teman-teman. Benar-benar tidak masuk ini cahaya dari luar. Oh, cahaya dari luar benar-benar tidak masuk. Wow, asli kalau ini benar-benar saya nggak bohong. Asli kalau jalan ini benar-benar jarang dijamah, teman-teman. Saya nggak bohong. Ini benar-benar jalan yang jarang dijamah ini. Ini terlihat benar-benar jarang sekali dilewati, teman-teman. Sampai ini loh, tebel banget ini. Wih, ini sampai tebel banget ini. Jarang dilewati ini, teman-teman. Ih, gimana ya? Lanjut apa enggak? Wih, kita berada di antara pepohonan yang sangat besar-besar. Subhanallah, menjelang senja. Ini asli jarang dilewati kalau di sini. Aku nggak bohong. Ini bukan lagi aku di perkebunan. Aku benar-benar di dalam hutan ya, teman-teman. Aku benar-benar di dalam hutan. Dan ini benar-benar lokasi yang sangat jauh sekali dari keramaian, teman-teman. Wih, subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini asli lokasi yang sangat jarang banget didatangi. Terlihat kondisi jalannya kayak gini, teman-teman.
Ini asli lokasi yang sangat jarang sekali didatangi. Wih, aku mulai gelibetan ngomong karena nggak tahu lah, gelibetan beneran. Aku gelibetan ini ngomongnya. Wow, bismillahirrahmanirrahim. Wih, ini bener apa enggak ya jalan kita kira-kira? Kok semakin kesini semakin kayak gini ya? Apa tadi jalur yang ke kanan tadi ya? Waduh, kok semakin kesini. Oh, tapi ini jalannya masih ada kayu-kayunya yang ditata. Berarti bener ini, bener. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga bener. Soalnya tadi aku melewati jalur ini kan banyak sekali percabangan jalan ya teman-teman. Banyak sekali ada yang bercabang ke kanan tadi cukup banyak. Wow, subhanallah, bener-bener aku di dalam hutan belantara. Wih, ini asli jarang dilewati teman-teman. Asli jarang dilewati ini. Masih ada mungkin yang lewat sini 1-2 orang, tapi ini jarang teman-teman. Jarang. Bukan tidak pernah, tapi jarang. Asli jarang, karena sudah beda dengan yang di belakang tadi. Kalau di belakang tadi bersih banget jalannya. Wih, kalau di sini bener-bener sepanjang jalan ini sampah semua. Dedaunan kering itu bener-bener tebal banget ini teman-teman di jalan. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Apakah jalur ini bener? Jalur yang aku lewati ini apakah bener ya Allah? Bismillahirrahmanirrahim. Aku ingin menunjukkan sesuatu yang sangat keren kepada teman-teman. Aku ingin menunjukkan lokasi yang bener-bener jarang banget dieksplor. Lokasi yang mungkin belum ada di YouTube. Ya nggak tahu ya, sudah pernah ada yang kesana atau belum. Tapi aku lihat sih belum ada. Nggak tahu sudah ada yang pernah kesana atau belum. Kita mau mengeksplor lokasi yang benar-benar terpencil, lokasi yang jarang ditemukan, lokasi yang mungkin sangat sedikit yang tahu, lokasi yang mungkin sangat sedikit yang sudah mengeksplor ke sini. Nggak tahu kalau di YouTube sudah ada atau belum. Sorry, aku benar-benar belibetan karena wih, jalurnya semakin ke sini, masya Allah, astagfirullahaladzim, subhanallah. Wih, pepohonan yang sangat besar-besar, jalan yang tidak mudah dengan kendaraan yang benar-benar motor matic. Perjalanan kita menanjak terus. Ini sudah jam 4 lebih. Kita masih berada di dalam hutan dan ini baru berangkatnya teman-teman. Ini baru berangkatnya, aku belum memikirkan pulangnya. Pulangnya gimana ini? Subhanallah. Mulutku kemasukan serangga kecil. Astagfirullahaladzim, bismillahirrahmanirrahim. Wow, kita masih terus menyusuri jalur ini. Wow. Oke, jalannya subhanallah. Wah, ada 2 jalur ini teman-teman. Sini apa sini ya? Wih, bener-bener bingung ini aku. Ini karena kanan dan kiri ini sama-sama bagus ini jalannya. Oke, aku coba yang ke kanan aja lah. Aku coba yang ke kanan aja. Oke. Wih, subhanallah, kita berada di kawasan pepohonan bambu teman-teman. Ini semuanya bambu-bambu kayak gini. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Di depan agak terang, tidak begitu redup jalurnya, agak terang. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Langitnya kelihatan di sini. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Apakah jalur kita benar? Kita lihat ya teman-teman. Nah, mana ya? Oh, ini teman-teman. Oke, alhamdulillahirrahmanirrahim. Bener, jalanku tidak salah teman-teman. Oke, alhamdulillahirrahmanirrahim. Nah, inilah lokasi yang akan aku datangi teman-teman. Wih, bismillahirrahmanirrahim. Oke teman-teman, jadi tadi aku dari sana ya. Ini motorku di sini. Di sini ada jalan, aku nggak tahu itu kemana. Tapi aku mau turun ke sini teman-teman. Aku mau mengajak teman-teman menuju sebuah tempat yang sangat keren yang ada di bawah sana teman-teman. Ih, nih aku menurun terus teman-teman. Nah, sini jurang, jalannya kayak gini. Wih, menurun terus. Asli, di atas kayak gini teman-teman. Dan aku masih mau melanjutkan ke bawah teman-teman. Mencari lokasi yang belum pernah didatangi sama sekali. Turunan masih cukup jauh. Aku masih terus menuruni jalur ini. Ikuti terus video ini sampai selesai teman-teman. Ini pasti di sini banyak lintahnya ini. Semoga selamat karena aku pakai sendal. Pakai sendal jepit lagi. Ih, jalannya nggak kelihatan. Aku pakai sendal jepit. Bismillahirrahmanirrahim. Bener-bener tidak boleh ditiru ya teman-teman. Ini jalannya bener-bener nggak kelihatan. Wih, ada kayak gini duri-duri semua ini. Ini duri semua. Awas duri, awas. Allahu Akbar. Kita langkahi saja. Oke, turun. Di bawah ada. Tapi ini terlihat sudah dibikin ya teman-teman. Nah, ini ada tangganya ini. Tangganya dari kayu. Sudah terlihat
ada yang buat ini, ada yang ngelola, bukan yang dari alam ini. Nah, bukan asli alam, ini buatan manusia ini. Ini ada tangganya, cuman mungkin sudah lama bikinnya ini. Oke, masih terus menuruni jalur ini. Aku masih mau ke arah lurus, melihat sumber air ini. Oke, lurus. Wow, pasirnya agak belegong teman-teman. Wih, luar biasa. Aku berada di bawah lembah. Wow, aku berada di bawah lembah. Nggak tahu motorku tadi di sana, di atas sana yang sangat jauh. Aku berada di bawah lembah, di sungai yang sangat jernih, sungai yang jarang banget didatangi oleh orang. Wow, tadi aku sampai nyasar ke sana. Di sana banyak monyet teman-teman. Kelihatan nggak ya? Banyak monyet di sana. Oke, ikuti terus video ini teman-teman. Masih terus mau menyusuri jalur ini. Oke teman-teman, aku akan melanjutkan lagi perjalanan. Aku mau melanjutkan lagi karena memang sejatinya tujuan akhirku masih ada di depan sana. Masih ada sekitar 300 meter jalan kaki. Ada bekas-bekas ranting-ranting pohon yang tumbang. Ada bekas-bekas ranting pohon. Agak susah jalannya. Aku masih mau ke arah lurus sana. Oke, bener-bener ini adalah tempat yang sangat jauh dari keramaian ya teman-teman. Bener-bener tempat yang sangat terpencil. Oke, masih menyusuri sungai terus. Oh, di sini ada jalan. Ada bekas orang lewat sini. Bisa nggak ya? Bisa. Alhamdulillah, nggak harus nyebur ke air. Karena di situ kelihatannya sangat dalam terus berbatu-batu kayak gitu. Oke. Subhanallah. Mana ini ujungnya? Kondisinya berkabut, mendung. Ini kalau hujan di sini benar-benar tidak lucu ini. Oke, benar-benar sangat sulit ini teman-teman. Aku meninggalkan motor yang cukup jauh. Aku berjalan ke sini benar-benar cukup jauh. Astagfirullahaladzim. Ini bekas longsor teman-teman di depan saya. Allah, moga-moga aman. Perjalanan saya semoga aman, tidak ada kendala. Masih terus menyusuri sungai ini, mencari sumber mata air yang keren yang ada di lokasi ini. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim, semoga tidak ada kendala melewati lokasi yang bekas longsor. Mengerikan. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, agak harus cepat. Takut. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Bekas bongkahannya. Aku di bawahnya. Ini bisa longsor ke atas saja. Astagfirullahaladzim, jangan sampai ya. Jangan sampai. Benar-benar sekali lagi aku ingatkan kepada teman-teman, benar-benar konten ini benar-benar tidak untuk ditiru. Sangat berbahaya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mana? Belum ketemu ujungnya. Allahu Akbar. Jangan hujan dulu ya Allah. Jangan hujan dulu. Aku bawa handphone, bawa dompet dan lain-lain, tapi tidak membawa jas hujan. Jas hujannya ada di motor. Nggak kepikiran tadi. Ya Allah, udah mulai gerimis lagi. Ya Allah, jangan hujan dulu please. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Semoga tidak hujan dulu ya Allah. Sampai berobos kayak gini. Menyusuri sungai. Butuh tenaga yang benar-benar ekstra. Aku sedikit menambah kecepatan jalanku. Agak sedikit berlari. Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Aku terus berjalan, sedikit berlari. Astagfirullahaladzim. Bisa nggak ini ya Allah? Wow, itu teman-teman lokasinya. Sudah di depan mata sumber air yang kita datangi. Bismillah, semoga aman. Tidak boleh salah mengambil pijakan. Kalau terpleset fatal. Allahu Akbar. Luar biasa. Inilah lokasi yang
saya ceritakan. Wow, inilah teman-teman sumber air yang akan saya datangi, yang akan saya tunjukkan kepada teman-teman semua. Jadi air ini keluar dari dalam tebing, kayak dari perut bumi ya teman-teman. Coba aku mau ke depan lagi kalau masih bisa. Kalau nggak bisa ya udah. Oke. Wow, bisa jalan nggak ya? Oke. Wow, ini benar-benar dalam. Wow, gelap-gelap kayak gini di sini. Dalam banget teman-teman. Nggak boleh salah ngambil pijakan. Karena sambil megang GoPro jadi agak sulit ya teman-teman. Nggak tahu gimana ya kesananya ini. Ini loh lokasinya. Oke, sebenarnya tak satu sini. Aku mau pegang. Wow, inilah lokasi yang benar-benar sangat sulit ku capai teman-teman. Allahu Akbar, alhamdulillah. Akhirnya aku sampai sini teman-teman. Wow, luar biasa. Air mengalir dari dalam perut bumi. Air mengalir dari rongga-rongga bumi, dari rongga-rongga tebing teman-teman. Luar biasa, alhamdulillahirabbil alamin. Usaha yang tidak sia-sia. Inilah ujung sungai teman-teman. Untuk teman-teman yang selalu support channelku, terima kasih untuk kalian yang sudah menyimak video ini sampai selesai. Mohon maaf kalau di sana sini masih banyak kesalahan, masih banyak kekurangan dalam bikin vlog. Mohon maaf kalau ada salah kata, salah dalam menjelaskan, dan salah dalam memberikan informasi. Mohon dikoreksi di kolom komentar. Terima kasih sudah selalu setia menemani saya. Monggo kalau ada request mau kemana bisa ditulis di kolom komentar teman-teman. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari sungai yang entah berantah, di tempat yang entah berantah, di dalam hutan, di dalam lembah. Terima kasih teman-teman. Luar biasa. Akhirnya aku mencapai lokasi ini teman-teman. Benar-benar luar biasa teman-teman. Benar-benar luar biasa banget. Pemandangan yang sangat luar biasa. Alam yang benar-benar indah. Terima kasih teman-teman.